Halo, mahasiswa-mahasiswi UT yang membanggakan. Apa kabarnya? Saya berharap kalian semua dalam keadaan sehat walafiat. Tidak terasa di minggu ini kita sudah memasuki sesi yang kelima, di mana pada sesi yang kelima ini kita akan mempelajari materi tentang metode dan instrumen pengumpulan data. Oleh karena itu, setelah Anda mengikuti kegiatan pada sesi yang kelima ini, Anda diharapkan memiliki beberapa kompetensi. Yang pertama adalah Anda diharapkan mampu menjelaskan pengertian metode pengumpulan data. Yang kedua, Anda juga diharapkan mampu untuk menjelaskan jenis-jenis pengumpulan data. Yang ketiga, Anda juga diharapkan untuk dapat menjelaskan pengertian validitas dan reliabilitas instrumen. Dan yang keempat adalah Anda diharapkan dapat menjelaskan cara pengukuran instrumen. Silakan melakukan pembelajaran secara mandiri dengan mengakses materi pada modul yang kelima. Silakan juga Anda untuk mengakses materi yang terdapat pada materi inisiasi dan jangan lupa untuk selalu aktif dalam kegiatan forum diskusi, termasuk jangan lupa untuk selalu mengisi daftar hadir. Akhir kata, saya ucapkan terima kasih. Selamat mengikuti kegiatan tutorial online ini.